Là, je débarquais. C'était pas pelleté, puis t'avançais, puis tu reculais? Ben, j'ai pelleté, mais Geneviève, il avait pas fait le driveway. Ah! On fait le driveway complet. Le cœur me faisait mal, mon cœur battait fort en maudit, là. J'étais ben trop fatiguée. Moi, dans le milieu, je passais. Puis quand je suis venue pour sortir, là, j'avais pas vu qu'il y avait un petit peu de neige. J'arrête. Ah, c'est ça. Une Là, chose à ne pas tout le faire. monde dormait, il n'y avait pas un chat qui est venu déblayer leur char, fait que personne pour m'aider. Mais moi, dans le stationnement, il n'y a pas personne qui est sorti. Il y a juste moi, ma belle niaiseuse qui est Bon. sortie. Ben, vu, on va rentrer ça.